esta es la calcomanía del momento. Y este compa es el primero que dijo, yo voy a llegar y voy a agarrar el primer pique. Ahí quedó. ¿Dónde va el saludazo, viejo? Saludos para toda la raza foringuera, puro team foringa, Houston, Texas. Puro a la pinche orden. team foringo por todos lados. Es todo, viejón. Se la pasen a toda madre y ahí estamos listos para el pisto. Listo para el piso. Es todo, salud. You're gonna have to buy one this year. All right, we're gonna start off the video vlog today. Whoever wants to come out in the vlog, arrímense por aquí. Let me turn on the music a little bit. All right, we're gonna get this vlog started. Primeramente me voy a presionar que nos vaya bien el día de hoy y a ustedes que se la pasen a toda madre. It's what, 8 in the morning? 8:30 in the morning. Y estos compadres se van a aventar the first shotgun contest of the day. Anybody else wants to join them? I think we got one more beer. Anybody else wants to go? Oh, you're gonna go? Oh, you ready? Let me get it ready for you. All right, guys. All right, quiero empezar el día regalando el que gane de ustedes gets to pick a free cap. Your favorite cap, you get to pick it. That's how we're gonna start the day off today at 8:30 in the morning. You guys know the rules, right? I'm gonna count you down to 3. 1, 2, 3. Te lo vas a pistear. As soon as you say, okay, I'm empty, boom, drop. If I pick it up and it still has some and then you drop second, you got less, he's gonna win. All right? So make sure you finish the whole beer. This is how we're gonna get started. Record this way so everybody can come out on the YouTube channel. Say what's up to the camera. What's up, everybody, what's up? Buenos dias. Welcome to OTM 2022. I hope all of y'all have a badass time today. Enjoy the show. Check out the trucks. There's gonna be some badass races. There's gonna be some badass trucks in the burnout pit. Sapphire's getting washed. Hopefully she'll do good today. But let's get it started. Are you guys ready? 1, 2, 3. First, second. Yeah, it's empty. He got you. This guy right here got you. Project Torque, got you. Winner, chicken dinner. What's your name, compadre? Yair. Yair, ¿de dónde eres Yair? De Monterrey, Nuevo León. ¿Y de allá vienes o vives aquí? A la madre, un saludo para la raza de Monterrey, Nuevo León. Well, you're the first winner of the day. ¿A quién le quieren mandar saludos? Y la cámara aquí. Freddy, Project Torque. Ah, Freddy. Kevin. Al Kevin. ¿Tu novio? Otro camarada. No te creas, güey, no te creas. Hey, go pick your favorite cap. Do we have any girls that want to play? I don't want them to say, no, only the guys get the prizes and get to play. Do we have any women or you guys want to wait till later? Aquí estamos con otro vato que el día de hoy se vino a lavar las pinches trocas aquí en OTM. Muchas gracias, le dejaste con madre. Gracias, y el saludazo, ¿para dónde va, viejo? El saludazo para toda la raza de Río Bravo, Tamaulipas, México. Río Bravo, Tamaulipas, a la verga. Estamos. Gracias, compadre. Aquí andamos tagging la mamalona para que tenga más horsepower con eso. ¿Qué onda? ¿Cómo? Racer for Midnight Performance. A la madre, a ver, para que se vea el video, dale. ¿Cómo se baila? Forward. Es todo, forward. Vámonos. Mira, puro pinche forward now, I like it. ¿Cómo bailan de Guerrero? Vámonos, chingón. Míralo. Hey. Puro guerrero, cocho de guerrero. Un saludazo para Boy Bombera visiting us today, Alamo Motor. What's up, guys? Y este compadre que trae una pinche bucanita. ¿O es un bucanón? Vas tú primero, yo. Tú, dale. A la madre, it's breakfast right here.
Ay, pues su chingada madre. Y una cerveza ni nada me había tomado. That's my first drink. Un shot de Bucanas. ¿Dónde son ustedes, viejo? Adrian. Another level. Trucking por todos lados. Y ya pisteamos, ya agarramos calor así. ¿Eh? ¿Otra vez? Al ratito porque me agarraste del seco. I can feel it going all the way back. Hey, well, thank you for the shot. I appreciate you coming by. Are you guys having a good time? Oh, yeah. Es todo, viejo. ¿A quién quiere mandar salud? Por todos lados. Por todos lados, por todos lados, por todos lados. Ahí está, güey. Hey, when they get to the next chocolate hour. Shit, we can do it right now. All right, we need a couple participants, a couple beer drinkers. Don't open your beer. Oh yeah. Winner, chicken dinner. He got you guys. Thank you for playing. Thank you for participating. Hey bro, where you from? Where? Mission, Texas. Eastern Texas. Northside. Northside por todos lados. Hey, go get your free cap. You get to pick any cap you like. Este vato vino y se llevó el último free decal of the day. Viejo, ¿de dónde vienes? San Antonio. San Antonio, Texas. Saludazo para ustedes. ¿Y dónde va el saludo? Saludazo para todos sus compas. San Antonio in the house. Congratulations, ahí estamos, viejo. Thank you. Thank you for stopping by. So aquí tenemos a mi compadre, one of my biggest fans. Este compadre se hizo un pinche tatuaje de listo para el piso. Show. And I told this guy, you get a free michelada every show that I'm at. You get a free michelada, so today you get your free mix and tell them to get your free beer también. Alright? Por todos lados, ahí estamos. No tenemos aseguranza. Hey, ¿qué le dijiste a este compadre? Where you from? From Houston. Salud para quién? Todos de Guanajuato. Puro Guanajuato. Hey, thanks for letting me ride your bike. That bitch is bad. Siempre tienes que llegar tú y hacer show a la verga todo el tiempo, güey. Pero sí se mira. Se ve. Es amarillo, chíngame la vista. Hey, quedó con toda su madre, Nico. This bitch came out sick, güey. Hell yeah. Badass. Estos son para suelo mob, porque ahorita va a ir al burnout para que ande bien refresco. Se me compadre, pinche Scarface, ya sabes. Bien refrescado, A huevo, por todo pinche lado. suelo mob por todos lados. Estamos. Tranquilo, no lo vas a quemar. Algo leve. Aquí estamos con estos cochos. Ah, no, estos no son cochos, estos nomás son normales de ahí, de Dallas, Texas. Vienen desde mero que, pero ¿en qué ciudad de Dallas? Okay? ¿Cómo se llama ahí el pueblito? No, Dallas. Porque unos viven en Oak Cliff, unos viven así en... No, Dallas. Menos Dallas. ¿Y dónde van a querer mandar saludito o qué? No, pues un saludo a Guanajuato, Paseo Alto. Paseo Largo y Querétaro, saludazo para todos ustedes. Hey, estos compas me vinieron a traer unos modelitos de allá de México, mira. Está bien sabrosa, muchas gracias por la cerveza. Ahí estamos, saludos. De Underground, Querétaro y a Paseo Alto. Saludos. Saludazo, ahí estamos, viejo, ahí estamos. Por todos lados. Para reventar. Así suenan con antes. Ahora la superreloj se debería con la luna. Un trago de 70 con la fiesta, dirección de luna. Yo soy el viejo. Por todos lados. Hell yeah. Unas cervecitas, con mucho gusto acá me las tragamos. ¿Cómo darle macizo para acá? ¿Cómo de volada? Sigan por acá disfrutando el objetivo. Salud.
Florida, what's up? De parte compadre Scarface. Winner gets to pick a free cap. Your choice, alright? ¿O quiere una michelada? ¿Una michelada? Órale pues, una michelada. Are you guys ready? 1, 2, 3. You got it. It was first, second, and then over there, man. He got it, he got you. He got you. This guy got you. Winner, chicken dinner. Juntos. A la una. ¿Estás lista? ¿O no estás lista? Dígame cuando estás lista. ¿Estás lista tú? ¿Están listas? 1, 2, 3. No crees que soy hembra fácil, lo que pasa es que no quiero ni acordarme de ese gacho que me Oh, winner, chicken dinner. Let's win t-shirt contest. Pero sí intentó, hey. Necesito práctica. Winner, chicken dinner. I don't know if you want a pair of sunglasses, a shirt, or a michelada. Go, are you ready? 1, 2, 3. He dropped first. You beat him, but you know what? Both of you guys are winners. Go tell Mrs. Scarface to give you a shirt, a free shirt, all right? 3. Yeah! He got you. Hey, but you know what? Both of you are winners too. Come on, go get something for free. Yo sé que a usted le encanta la Ford. A mí me encanta la Ford. We Y had aquí los compas de RGV Truck Performance We had to do it. me están haciendo un regalito aquí de una camisita. Siempre. Vamos a ver. Mira. Man, lo que más me gusta, RGV. Rio Grande Valley, El Bayuco, 956 por todos lados. Ahí estamos. Appreciate it. Thank you guys. Make sure you guys check them out. Give them a follow. What's your Instagram and what's the YouTube channel? RGVTruckPerformance.net, RGVTruckPerformance.net, Facebook e Instagram, y luego RGV Truck TV, our YouTube Y channel. si alguien ve esta camiseta y dice, y quiero una, We got them at the store, shoprgvtrucks.com. para que le caiga. Ahí estamos. Gracias. Estamos viejo. Muchas gracias. Appreciate it, Por todos lados. I saw you post the video of Deli driving the truck. Yeah. Mira, ahí va. Gracias. Estamos viejo. Gracias. ¿Qué onda, Beto? You ready to get on the speed or what? Man, I'm trying to, but it's fucking packed. This pack is crazy. Hey, I heard earlier hubo un pinche accidente o algo. Tomaron el agua y la chingada. Parte del show, siempre tiene que pasar Siempre algo. tiene que pasar algo, si no, no es show. Si no, no son ¿Qué onda? ¿Cuál accidente? Es parte del show, viejo. Parte del show, pero tiraron una bala nomás. Para las que no queman, no se ganchan. Oh, para que queme más. Órale. Es ventaja entonces. A ver si así te acabo las llantas. Órale. Ahorita vamos a ver si No. Aquí está. Right behind you. Yeah, we're ready. Si no las planas, no vas a salir. El pedo es que no quiero lastimar mucho la troca porque vamos a ir a cima y... Yo también. Y no quiero... Mira cómo ando. Y no la quiero verguear de atrás. Tenemos unos días. Pero le vamos a hacer el intento. Vamos a hacer show. De que vamos a hacer show, vamos a hacer show. Las va a tronar, no va a salir. De repente. Nosotros vamos a ir así también. Tronados, viejo. Y arriba la troca.
grande. Ahora ya me estás cambiando la historia. Ahora ya me estás cambiando. Era, güey. No, güey. Ahora ya me está cambiando la historia el vato, güey. Hey, Ruben. Freddie, some nice shit, Freddie. Síguele, Ruben. Sorry for my beer. Hey, What's up, bro? ¿qué van a hacer? ¿Qué mala? Hey, I broke dry shaft, tires, everything's blown. Pinche madre. Transmission. Damn it. ¿Qué más? Puro chip. Damn it, boy. ¿Para qué lleva el motor ya, güey? Mira. Algo bien. No se raje ese motorcito. Compadre, usted sigue. Ya. The fucking wind. Bro, the fucking
Bueno, pues este día llegó a su final y toda la feria que me ayudaste, que me patrocinaste para Sapphire, all the money you sponsored me for Sapphire is finally paying off. As you guys saw in the video, it caught on fire, but it did very good. I think we're almost at 100%. Next show is going to be New Mexico Truck Fest, and then we're going to SEMA. Are you ready for that? I want to thank everybody that came to the show. Muchas gracias a todos los que vinieron, stopped by the tent, bought something. And if you didn't buy something, just simply came to say hi. I really appreciate every single one of you that came out in the video and everybody that watches the video. So thank you for subscribing. Thank you for dropping a comment. Thank you. Thank you guys, right? Say thank you to everybody. Thank you. Vamos. Por todos lados. OCM. Give me a kiss.